YONGCHAK chabagi kannaba-sing. YONGCHAK lamdam asigi miyoi ayambana yamna pamna chanaba chinjak amani. YONGCHAK ka aluga ironbagi mathel ama yaurabadi atai mathel yaudраbasu yari hainaribani. Ironba khaktang natana tongan ba mawong kayada chaba YONGCHAK amadi YONGCHAK ki pothok singna haksangda kari kanaba pibage haibadu kaya khangnadri. Semga yengnarubada YONGCHAK ta protein ki chang saruk mari, carbohydrate ki chang saruk ani, phosphorus ki chang saruk ahum, vitamin A amadi iron ki chang saruk manga, loinana vitamin amadi mineral sing saruk ani hena yawi. YONGCHAK chabadagi phangba haksel gi oiba kanaba khara haijage. Ahanbada depression. Minus athaba study amagi matung inna depression naba miyoi singna YONGCHAK chabada fivam phagatpa thengnaki. Masi YONGCHAK ta tryptophan kauba protein makhal ama yawbanani. Protein makhal asi haksangi serotonin onthoi. Serotonin asina wakhal pukning nungai handuna amadi potha handuna nungai ba fawhalli. Ani subada PMS. Haibadi Premenstrual Syndrome. Premenstrual Syndrome singidamak hidak chabagi mahutta YONGCHAK chaba yamna kanai. YONGCHAK ta vitamin B taruk yawi. Masina ida yawba chini gi chang manage tawduna wakhal nungai hanbada mateng pangi. Ahum subada anemia. YONGCHAK ta iron marang kaina yawba maramna ida hemoglobin gi chang hengat hanba maramna anemia fahanbada mateng pangi. Mari subada blood pressure. YONGCHAK maruda potassium marang kaini yawi aduga thumgi changdi yamna hanthana yawi. Maram asina blood pressure hengat handana thambagi damaktadi YONGCHAK asi yamna kanai. YONGCHAK na blood pressure level control tawba amadi heart attack tawbadagi ngakthokpa ngambagi matangda industry singna official oina claim tawbada US Food and Drug Administration na ayaba piba laikre. Manga subada brain gi MAPANGAL. Potassium marang kaini yawba hairana mahiroi sing mitsing nasing ba amadi memory hengat hanba maramna mahi masing tambada kanaba pi haina researchers singdagi khangba ngamle. Taruk subada constipation haibadi khong hamba yadaba. Fever haibadi masing gi chang wangna yawba maramna YONGCHAK chang naina sarabadi khong hamba nungai halli. Taret subada hangover. Hangover thuna fana papambaidi YONGCHAK ki milk secta khohi haplaga thakpa asini. YONGCHAK na khohi gi matingga loinana chakhawbu pothahali. Blood sugar level gi chang chana thami. Aduga sangomna hakchangbu pothahanbaga loinana rehydrate tawi. Nipan subada thajin chaugatpa. YONGCHAK na hakchang manungda natural antacid ki effect puthoi. Thajin chaugatpa matamda YONGCHAK charabadi kanaba phangi. Mapal subada morning sickness. Chak chadaba matamda YONGCHAK chabana ida yawba glucose ki chang wanghalli. Masina nupi singda morning sickness ki nungai taba kokhalli. Tara subada kangna chikpa. Til kangna chiktanaba cream laidringay gi mamangda til kangna chikhiba mafamda YONGCHAK makugi manung thangba sarukta yawba amonba posaktuna taibiyu. Miyoi kayadadi masina apomba hantahanbaga loinana hakatchaba chaina kholna chingba singsu hantahalli. Tara mathoi subada nerves haibadi singli. YONGCHAK ta vitamin B chang wangna yawi. Masina central nerve system relax tohanbada mateng pangi. Tara nithoi subada maikhu sijinnaba. Miyoi amana maikhu sijinnaba toknaba honabada YONGCHAK chabana kanaba pi. YONGCHAK ta vitamin B6, B12, potassium amadi magnesium yawbana hakchangda nicotine withdrawal gi layong sing lakhande. Tara humdoi subada stress. Potassium asi heartbeat stabilize tawba brain da oxygen yawhanba amadi miyoi bagi hakchangda isingi chang manage tawbada yamna maru oiba thawdang lawba mineral ni.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡ ꯈꯣꯏꯁꯥꯎꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯦꯇꯥꯕꯣꯂꯤꯛ ꯔꯦꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ, ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯄꯣꯇꯥꯁꯤꯌꯝꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯅ ꯀꯥꯟꯅꯍꯜꯂꯤ꯫ 13ꯁꯨꯕꯗ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯛ꯫ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯏꯪꯂꯦꯟ ꯖꯔꯅꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯃꯦꯗꯤꯁꯤꯟꯗ ꯐꯣꯡꯈꯤꯕ ꯔꯤꯁꯔꯆꯀꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯛꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯤꯍꯟꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ 90% ꯍꯟꯊꯍꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ 15ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯤꯠ ꯐꯒꯠꯍꯟꯕ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯃꯤꯂꯤꯒ꯭ꯔꯥꯝ 100 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯌꯨꯅꯤꯠ 200ꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟ A ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯀꯣꯔꯅꯤꯌꯥ ꯐꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ 16ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯜꯁꯔ꯫ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯅ ꯑꯦꯁꯤꯗꯤꯇꯤꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯍꯟꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯏꯔꯤꯇꯦꯁꯟ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯍꯟꯊꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯜꯁꯔ ꯐꯍꯟꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯀꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫